¿No puedes soportar más los molestos ronquidos de tu acompañante? Aquí te damos la solución. Jugo con leche de soya para combatir los ronquidos. Ingredientes: 2 cucharadas de leche de soya, una pera y una cucharada de linaza molida. Preparación: coloca en la licuadora todos los ingredientes y licúa. Si queda muy espeso, añade una taza de agua. Toma enseguida y sin colar. Bebe un vaso al día. Es importante observar que este jugo ayuda a reducir la mucosidad y también a bajar de peso. Ambos aspectos ayudan grandemente cuando se desea dejar de roncar.